èdhâbuwâghi li Habib, èkandi Habib, "Ma baluka la tadhak, wa la tujalisin nasa, wa la taraka abadan illa mahzuna." Aw wa la naraka, bisa. Ma dhinèng ponapa baluka panèka tèngkana sampèyan? Dâ' remma kennengnga sampèyan. La tadhak, ta' aghellâ' pasal sampèyan. Wa la tujalisun nasa, bân ta' ato ngapolong toju' sampèyan annasa dâ' bânnya'-bânnya' manossa. Wa la taraka, kita wa la taraka atau wa la naraka, yani, bisa. Bân ta' ngolatè sampèyan, kadâ' sampèyan dhibi', abadan lo sajeddhângnga, illa mahzun, angèng sè èpaseddhi. Atau wa la naraka, ta' ngolatè kaulâ sadhâjâ kadâ' sajeddhângnga, abadan illa mahzun, angèng sè. Habib, sampèyan nèka ta' toman aghellâ', ta' toman along-polong bân orèng, jhellingnga seddhi malolo, napa kennengnga? Faqal, maka dhâbu Sar Habib, "Ahzanani syai'ani." Maseddhi, masossani dâ' ka kaulâ ponapa duwâ' parkara. Tung waqtun, nyatana bâkto, udha'u fi lahd, sè bhâkal èsabâ' pasal kaulâ fi lahdi, è dâlem lèyang lahat sè. Kaulâ duwâ' parkara sè malolo maseddhi ka kaulâ. Sè partama nèka kaulâ enga' ka bâkto è kamma kaulâ nèka bhâkal èsabâ' ka kobhurân. Wa yansarifun nasu anni, bân mèngo pasal bânnya'-bânnya' manossa, anni, jhâu dâri kaulâ. Orèng-orèng pas ondur. Fa ubqa atau fa abqa tahta tsara, maka teptep pasal kaulâ è bâbâna bhumè. Murtahanan bi amali, halè sè èpaghâdhi kalabân kalakowan amal kaulâ. Sè ajamin dân kaulâ salamet ta' salamet, amal kaulâ dhibi'. Nèka bi' kaulâ sè cè' èkèngèng ètto' sè maseddhi dâ' ka dân kaulâ. Duwâ' parkara, sèttong bâkto èsabâ' ka kobhurân, sè nomer duwâ', wa yaumul qiyamah, bân arè kiyamah. Idzan sarafan nasu an haudihi, nalèkana ampon mèngo pasal bânnya'-bânnya' manossa dâri talaghâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, maka sangghuna kalakowan bâlâgha panèka dâpa' nèdâ' kaulâ, annahu, ponapa sangghuna kalakowan, yalqar rajulur rajulah, bhâkal apangghi pasal orèng lakè' dâ' orèng lakè' laèn, fi arasatil qiyamah, è kajhâdhiyân kiyamat, halaman kiyamat. Maka dhâbu pasal rajul sèttonga, lahu, èkandi' rajul sèttonga, "Asyaribta minal haudi?" Apa-napa ngènom sampèyan minal haudi, dâri talaghâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa yaqulu, "La," maka dhâbu pasal rajul sèttonga, "La, bhunten, kaulâ lo' bisa ngènom." Fa yaqulu, maka dhâbu pasal rajul sèttonga, "Wa hasratah, adhu, rogi. Fa ayyu hasratin asyaddu min hadza," maka dhinèng ka'dimma karogiyan panèka lebbi bânnya' min hadza, dâri ka'dinto ta' parèngè ngènom dâri talaghâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallam. Allahumma nas'aluka, ya Allah, syarbatan min haudi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Wa qila, bân èdhâbuwâghi lahu èkandi' Habib fi maradil mauti, è dâlem sakè' sèdhâna. Ma hadzal jaza alladzi kunna na'rifuhu min? Ma hadzal jaza? Dhinèng ponapa panèka nyatana dâri kasossa'an? Alladzi nyatana jaza ma kunna na'rifuhu, alladzi ma kunna na'rifuhu minka. Sè ta' bâdâ sè sadhâjâ na'rifu panèka onèng wa sadhâjâ hu dâ' ka ma minka dâri ajunan. Ha, min hu dâ' ka sa'ènggi alladzi minka dâri sampèyan. Luh, sampèyan neng sakè' samangkèn nèka rassana cè' sossana, lebbiyan bân sossa sè sabellumma. Kami tidak pernah melihat sampèyan sè sossa nga' nèka. Mè' cè' sossana jhellingnga sampèyan, dâ' remma. Faqal, maka dhâbu Sar Habib, "Safari ba'idun." Dhinèng parjhâlânan kaulâ ba'idun panèka. Apakah ini tidak bertentangan kemudian dengan bâdâ ulama nèka matèya kabhuru, bâdâ ulama ka'dinto patèya bhunga? Ta' bertentangan. Padâ bân maqamul auliya ka'dinto, bâdâ orèng nèka dhâddhi wali kalabân buka. Molar tok sakèng sossa ta' èkatarèma bi' Allah. Walina Allah. Bâdâ orèng nèka wali bil mahabbah. Sakèng cintana ka Allah, kabbhi nèka dhâddhi senneng, lebur, kabbhi bân laèn samacem. Bâdâ sè ka'dinto, bâdâ. Bahkan di tingkatan tertinggi itu mahabbah ka'dinto. Nah, ka'dinto kaulâ bân sampèyan onèng. Tingkatan tertinggi. Dari tiga tingkatan ka'dinto, ka'dinto tingkatan tertinggi. Maqam mahabbah. Ka'dinto maqam khauf. Sè paddhâng dâ' ka beliau maqam khauf. Safari ba'idun. Dhinèng jhâlân kaulâ ba'idun panèka sè bila zadin kalabân tanpa sango. Kami melihat beberapa guru itu banyak neng maqam mahabbah. Banyak neng maqam mahabbah ka'dinto. Oh, di enggak itu penuh dengan cinta-cinta gitu, tentang Allah, Rasul. Wa yunzalu bi fi hufratin minal ardi muhishatin bila mu'nis. Bân èpatoron bi ponapa kalabân kaulâ fi hufratin dâlem jhurâng, segi koro'an jhurâng. Atau koro'an, minal ardi dâri bhumè, muhish sè matako', bila mu'nisin kalabân tanpa bâdâna sè nang-nennangè, sè abhârengngè. Ta' andi' bhâreng kaangghuy man-ngoman ngajhâk dâ'-kandâ'ân, maka orèng alakè binè nèka andi' mu'nis, dhing tèdungnga ghi' bâdâ dâ'-kandâ'ân. Wa aqdamu ala malikin jabbar. Bân bhâkal dâteng besar kaulâ ing attasè rato jabbar sè jabbar. Jabbar itu manabi toka tadâ' sè bisa ngalang. Ngghi, sanget kobâsa bâdâ. Qad qadima ilal udhr. Qad qaddama ilal udhr. Ongghu-ongghu makadâ' pasal Malik ilal udhr dâ' ka udhr. Padahal alasan-alasan kaulâ ka'dinto kaangghuy narèma udhr itu pon la èberri' neng è dhunnya. Tapè bi' dhân kaulâ ka'dinto ta' èangghuy. Yakni èberri' kasempadhân kaangghuy atobhât, èberri' nèka, la marè kabbhi, rè, makadâ'. Maka dhân kaulâ cè' sossa. Wa yurwa, bân èriwayataghi, annahu, ponapa saongghuna pasal Ki Habib, juzi'a jaza'an syadidan, panèka èpasossa, kalabân rasa sossa syadidan sè bângèt, indal mauti, nalèkana sèdhâ. Faju'ila yaqulu, maka dhâddhi pasal Ki Habib, yaqulu, la adhâbu pasal Habib, "Uridu safaran." Akarep pasal kaulâ dâ' ka parjhâlânan. "Ma safartuhu qattu." Ta' pernah alèbâdhi parjhâlânan kaulâ hu dâ' ka safar, qattu sama sakalè. "Uridu an aslaka tariqan ma salaktuhu qattu." Akarep pasal kaulâ, yakni nojjhu. Dâ' kodhu ajhâlân kaulâ dâ' jhâlân, dâ' tariqan, dâ' ka jhâlân ma salaktuhu, sè ta' pernah alèbâdhi pasal kaulâ hu dâ' ka tariq, qattu sama sakalè. Uridu, akarep pasal kaulâ, an azura sayyidan, dâ' kodhu acabis pasal kaulâ sayyidan dâ' ka ghustè, wa maulan bân ghustè, ma ra'aituhu, sè ta' pernah nèngalè pasal kaulâ hu dâ' ka ka'dissa sayyid, qattu sama sakalè. Syekh Said Ramadan Al-Buti ka'dinto berbeda dengan cara beliau. Bâ'ân mè' sossa, seharusnya matè jhâ' bhunga. Bâ'ân bhâkal tapangghiyâ ka Allah, sè molaè mor-omor asojud, aibâdâ, noro' parèntana Allah, ta' pernah bâ'ân èpangolatè dâ' ajunan Allah. Sèttè bâ'ân matè kan kènè' tapangghiyâ bân Allah. Seharusnya bhunga. Ajib. Beliau ka'dinto sossa. Dhâddhi maqam khauf sè kalowar, tako' ta' karaddhu. Azuruhu, uridu an azura sayyidan wa maulan ma ra'aituhu qat. Uridu an usyrifa ala ahwalin ma syahadtu mithlaha qat. Akarep pasal kaulâ dâ' kodhu nojjhu pasal kaulâ ala ahwalin ing attas karowotan odi', karowotan ma syahadtu sè ta' pernah nèngalè kaulâ mithlaha dâ' semono ahwal qattu sama sakalè. Uridu, karep kaulâ an adkhula dâ' kodhu maso' kaulâ tahta turabi bâbâna bhumè. Wa abqa bân teptep pasal kaulâ tahta bâbâna turab ila yaumil qiyamah, sampè' arè kiamat. Tsumma aqifu baina yadaillahi ta'ala, maka karè-karè neng-neng pasal kaulâ è ajunna Allah Ta'ala. Wa akhafu an yaqula li, bân tako' kaulâ, an yaqula, dâ' kodhu adhâbu Allah li ka'dhi' kaulâ, "Ya Habib, ya Habib. Hati, madâtengnga bâ'ân." Hati yakni isim fi'il amar. Madâtengnga bâ'ân. Tasbihatan wahidatan, dâ' sèttong tasbih. Tasbihatan dâ' tasbih, wahidatan sèttong. Sabbahtani sè atasbih bâ'na nè dâ' sèngko' fi sittina sana è dâlem saomorra bâ'na 60 taon jârèya. Lam yadhfari syaitanu, sè ta' ngaollè, sè ta' ontong syaitan sapa syaitan minha dâri tasbih bisyai'in kalawan sèttong. Mara, padâteng Habib, engko' sè ghâdhân kaulâ sè èkatako', tako' Allah adhâbu. Padâteng sèttong tasbih selama 60 taon. Sè tasbih jiyâ murni ongghu karna sèngko' tadâ' bâgiyânna sètan sama sakalè. Ta' ècapo' ghudhâ sakalè sètan. Bâdâ maca tasbih terro alem, bâdâ terro tasbih ka'dinto terro pèssè, bâdâ maca tasbih. Famadza aqul? Maka dâ' ka apa aqulu bhâkal ngoca' pasèra kaulâ? Wa laisa li hilatun. Bân tadâ' li panèka è ka'dhi' kaulâ hilatun, ponapa tipu muslihat, ponapa tipu muslihat atau kaangghuy co-ngoco Allah. Kaulâ lo' bisa anèpo Allah. Hakikatta kaulâ ècapo' ghudhâ malolo bi' sètan. Aqulu, bhâkal ngoca' kaulâ, "Ya Rabbi, dhu Pangèran, huwa dza." Dhinèng ka'dhissa' dza panèka-panèka. Ampon, sadhâjâna, ya Allah, ka'dinto abdhina ngakonè jhâ' abdhina huwa dza, ècapo' ghudhâ bi' sètan. Qad ataituka, ongghu-ongghu dâteng kaulâ ka dâ' ajunan maqbudal yadaini, halè èiket, halè èkalènthong duwâ' tanangnga ila unuqi, dâ' ka nèka pasra Ampon, abdhina pasra dâ' ajunan, abdhina kabulâna ajunan, ta' andi' kakowadhân ponapa. Fahadza, maka dhinèng panèka rajulun panèka rèng lakè', abadallah, abidallah, abadallah, sè anyembhâ pasèra ka'dhissa' èngghi rajul Allah dâ' Allah sittina sanatan è dâlem sabidhâk arè taon, mustaghilan bihi, sè ngarèpot bihi kalabân èngghi abadallah sittina sana. Walam yasytaghil minad dunya bi syai'in, bân ta' pernah ngarèpot pasèra rajul dâri dhunnya bi syai'in kalabân sèttong-sèttong. Qattu, sama sekali. Fa kaifa halu? Maka halaè kadhi ponapa? Maka panèka halaè panèka kadhi ponapa? Haluna, dhinèng tèngkana kaulâ sadhâjâ. Nèka dhâbuna mu'allif. Nèka orèng ibadah ta' bu-ambu, zahidan abidan, mujabad da'wah, selama sabidhâk taon, pas dâ' remma mon kita. Pas dâ' remma mon kita. Allahumma rahmataka ya Rabb. Allahumma rahmataka ya Rabb. Kan lambâ', sakèng abâ'na rahmatta Allah sè èso'ona, la ta' andi' arebbhân rassana bâ'na. Wallahu ta'ala a'lam.